Lungdam ei, tuni-in ah eite tawh i Topa Pasian in ah Kha Siangtho hong ompihsak nadingin ah, a dena ki-apna teng mang pah ni-in ah, no zong na thungaih kawm un ah, na thunget, na lungsim sungah thungetna hong phawk un cih tua hong thum nuam ing ei. Bang hiam cih leh mihing kihi-in ah ei bangci dia, ei kiginna le ei hih theihna ciang pen bangmah kicing lo maw? Topa hong panpih ding lametna tawh kipan ahih manin ah Topa hong panpih nadingin ah thungetna hong phawk un cih tua masa penin hong thum nuam ing ei. Kha le tuni December kha 19, 2020, Sabbath ni. Na, Malaysia om pawlpi mi khempeuh le, tun online kikhah le online panin a ngen, kuamah ciat tungah Topa Pasian in ah tu thupi sa lungnopna, khamuanna, cidamna, pumpi cidamna dongin ah, thupha. Tuna, saina, pi te na kin gimin, nasa in bek tham le pawlkhatte nuntakna bei lawh zong tampi piakna hun teng khel theih nadin zong thungetsak hang. En tuni a i gen ding thu tawh kisai in ah, bang tawh pan nuam ka hiam cih leh tu laitak pen, leitung buppi in ah Khristian bek hi lo maw, Khristian ahi lote nangawn in hih December kha pen kilawp phadeuh se hi. A hang in ah leitung bup Khrist suak hi ci-in ah, kiciamteh ahih manin December 25 ni pen kilawp mahmah in ah tua hong tun ding, kilunggulh cian mahmah hi. Ahi zong Lai Siangtho sungah hih December kha in ah Topa Jesu suak hi cih pen a ni a kha kiciamteh lo ahi tei hang, leitungah i Topa Jesu eite gum dingin ah ni khat ni hun khat lai in ah hong suak takpi hi cih pen Lai Siangtho tungtawn ah i theih ahih manin ah Jesu suahna lungdamna thu pen a gen, i gengen ding, bang hun bang hun ci lo, December kha bek hi lo in ah a hun khempeuh ah Jesu eite tankhia dingin hong suak hi. Eite adingin ah hih leitungah hong piang hi. Emmanuel, eite tawh Pasian hong omkhawm, bek tham lo in ah Jesu, eite tang dingin ah hong sihna thute a kipan, hong thawhkikna thute a kipan, Messiah ci-in ah eite gumpa ding hong pai ahihna thute i gengen ding ahihna tuni-in ah a thakin i phawk ding deih hi hang. Tua Jesu pen tu hun laitak bek, ahih kei leh Kalvari singlamteh tung bek, ahih kei leh, bawngkuang sung, Bethlehem bawngkuang sung bek ah hong piang hi lo a, leitung piancil a kipan in ah hih leitungah, amah, a mite tawh hong omkhawm ahihna thu zong tuni-in ah i gen nading tungtawn in ah i phawkkhiat ding deih hi hang. A hang in ah Mangmuhna sung bang bang gen hiam cih leh leitung piancil a kigo Pasian tuuno ci-in ah na gen a, tua Pasian tuuno pen Jesu ahihna zong, tampi tak i theihsa ahih manin ah tuate gen beh lo ding hi hang. Tua ahih manin Israel mite, ahih kei leh leitung piancil pan kipan a, Pasian a um mite pen Topa in ompih den a, tua a ompih Topa pen Jesu ahihna thu, Lai Siangtho mun tampi tak kimu thei a, gentehna in ah Egypt gam ah saltangin Egypt gam pan a paikhiatpih takteh Topa in ah amaute a ompihna in ah, meilum tawh, meikhuam tawh, meikhuamte tawh sun tawh zanin a ompih den a, tua meikhuamte, meikhuamte pen Topa Jesu hi ci-in ah kamsangnu in a gen hi. Tua mah bangin suangtum panin ah tui phulsak a, tua tui phulna suangtum zong pen Jesu hi ci-in ah Korintu sung mahmah zong na na gen a. In tuate khempeuh pen i tel tak ciangin ah, aw, Jesu pen, Topa Jesu pen leitung piancil a a om, mate, Johan a lian 1 neu 1na, mate, sung bangah a kipat cilin thu om a, thu in Pasian tawh om a, tua thu pen Pasian mah hi, mate. Tua pen tu-in ah Israel-te, mate, Egypt gam pan a paikhiat tak ciangin ah Topa in ah ama ompihna a banbanin na lak a, bek tham lo-in ah Egypt gam a om lai un ah a mangngilh uh ahi Pasian biak ding, Pasian mahmah mangngilh ta. A Sabbath nite ci kei o, thukhamte ci a Pasian mahmah mangngilh in ah a om tak ciangin ah Topa Pasian in ah Sabbath nite na lak kik, mate, manna khiatna tawh Topa in ah Sabbath ni lak kik a, tu in ah biakbuk lamna tawh Topa in ah ama ompihna, amah Pasian ahihna teng lakkhia hi. In tua hi in ah hih biakbuk pen i et tak ciangin ah, Israel mite Egypt gam pan Canaan gam a zuat uh takteh mun khat khit mun khat kituanto kituanto in ah camp-te satto satto, giahphualte satto a, giahphual a sat ding sim un ah, Topa Pasian i biakpiak nading, mate, biakbuk a lam den hi. Tua biakbuk a lam nadingin zong Topa in ah a biakbuk lamdan ding Mosi tungtawn in ah hilh a, tua Mosi i tungah a hilhna ah bang cia lam ding, bang tansang ding, bang tengzang ding, hih biakbuk lamna ah puante hi zongin, a singte hi zongin, a nam kim in ah a nam ding nangawn hoihtakin hilh sitset a, bek tham lo in ah a khala bang teng zut ding cihte dongin ah hilh in ah, tua lai munah a sem ding, a khutsiamte, ngaihsutna pilna a neite Topan pia in ah, nungkal sawn lam in ah zong, Mosi tung, Mosi in ah tua banga, a khutsiamna a nei mite tentan a pia thei ding, mate, nasem ding tentan a pia thei ding mite a man telsak hi. Tua ahih manin tu in ah i gen nop thu in ah hih, Israel mite in ah biakbuk a lam uh tak ciangin ah bangci lam hiam cih leh, nisuahna lam nga in ah nitumna lam pan kongkhak lutsak a, in bek tham lo in ah hih giahphual laizangah biakbuk lam in ah a kimah nitumna, nisuahna nitumna bek tham lo in ah, sak le khangte ah mun li ah Israel mite nam sawm le nam nih, mate, in pang khat a nam thum ta, pang khat a nam thum ta, 12 tua bangin ah giahphual satsak hi. In tua hi in ah hih giahphual laizang a om hi, hih biakbuk tawh kisai in ah tuni in ah, i Topa Jesu i hong itna le i Topa Jesu hong kipiakkhiatna, ama hong gupkhiatna thu le hih biakbuk le Jesu gupkhiatna, tatkhiatna bangci kizop hiam cih thu tuni in ah a tom thei thei in ah kikup dingin ah kong teel ahih mah bangin, hih tengah, biakbuk a tual zong, bangci a zai ding a, bek tham lo in ah a tual ah bang teng kihih ding cihte zong, i en ding hi. Hih tengah gate ci in ah kongkhakpi, mate, biakbuk lutna, biakinn huang sung lutna kongkhakpi om a, tuate i lut phei tak, a lut phei tak ciangin ah altar of burnt offering ci in ah, meihal biakpiakna tau om in ah, tua meihal biakpiakna tau khit tak ciangin ah laver ci in ah khutsilna kuang om hi. Tua khit tak ciangin hiah biakbuk sungah lut nading kongkhak le in biakinn sungah, biakbuk sungah kilut thei cihna, hih a lim tungtawn in kimukhia thei hi. A banah hih biakbuk sungah, biakinn huang sungah, biakbuk huang sungah a lutna gate pen bang lim lai hiam cih i et tak ciangin ah Topa Jesu i tawh kisai in ah, bang om hiam cih leh Johan a lian 14 a neu 4, a neu 6-na sungah, "I am the way and the truth and the life." Kei pen nuntakna, thuman thutak le lampi ka hi hi ci in ah, na gen a. Tua mah bangin hih a nuai ah bang gen hiam cih leh, kei lo in ah, kei tungtawn lo in ah kuamah Pa kiangah tung thei lo hi, pai thei lo hi, na ci hi. A bek tham lo in ah Johan a lian 10 a neu 9-na sungah bang gen hiam cih leh, "I am the gate." Kei pen kongkhakpi ka hi hi. Kei tawn ah a lut mi khempeuh te in ah gupkhiatna ngah ding hi ci in ah na gen hi. Tua hi a biakbuk a om, hih kongkhak mahmah zong pen Topa Jesu limcing ahihna thu teltakin ah kimukhia thei a. Mate lian 7 a neu 13 pan 14 a i et tak ciangin ah kongkhak, kongkocik a lut un ci maw, kongkocik a lut un. In kongzaipi ah a lut mite pen, tua lamtan zau ahih manin ah, tua lamtan zau le kong tan zau in ah siatna lamah hong kha hi, siatna lamah hong makaih hi. Mi tampi takte lut uh hi ci in ah na gen a. Ahi zongin ah kongkocik ah lam neu ah a tawn mite pen, nuntakna lamah hong kha ahih manin tua lai munah lutte tawm mahmah hi ci in ah na gen hi. Tua ahih manin ah kongkhak, kongkhakpi cih pen Topa Jesu limcing ahihna thu, hih thu tungtawnin ah Lai Siangtho munte tungtawnin i tel mahmah hi. Tua banah a banah burnt offering, hih biakpiakna, meihal biakpiakna tau cih thu tawh kisai in ah i et tak ciangin ah hih in bangteng lim hong lak thei hiam cih en dih ni. Hih mun santakah ka laimal na khawl pak uh. En. Ya, siampi na khawl. Dena ka laimal teng muk pak keng in ah. Ya. Siampi laibu a lian 17 neu 11na sungah ang caw khang in hiah a slide a om kei in ah. Amah in meihal biakna ganhing lutungah a khut nga ding a, ama adingin kilemna bawl nadingin kisang ding hi, ci maw. Tua hi in ah biakbuk ang pai, mawhsut ding ang pai khempeuh in ah hong ken uh tuu tungah amaute in ah a khut nga in ah, tua tuu pen kigo a, tuu sisante siampite in ah biakbuk sungah tut lutpi in ah ama dingin ah mawhmaisakna biakpiakna neihsak hi. Tua hi a, hih mun santak bang gen nuam hiam cih leh, meihal biakna tau a kipia biakpiakna pen amau adingin ah biakpiakna kilemna bawl nadingin ah kisansak hi, ci-in ah Lai Siangtho in na gen hi. Bang hang hiam cih leh pumpi nuntakna pen si sungah om hi, ci maw. En hih a nungta kim lai kithat in ah, tua a si a lakkhiatna, a lakkhia in ah tua tawh biakpiakna kipia zenzen hi. Tua ahih manin hih nuntakna a bei tak ciangin ah tua mimawhpa, ahih kei leh mimawhnu in ah mawhmaisakna dingin ah Pasian mai-ah biakpiakna tau ah, tua sisan kitheh thei pan hi. Tua ahih manin tuni-in ah ei ading, ei dingin kituat lehang, ei mawhna tang dingin ah tuu khat a gawl ki-at in ah a sisan luang a, amah si a, eite in ah, eite mawhna dingin ah tua sisan tawh mawhthoihna kibawl dingin ngaihsun leng bangzah ta in ah mawhna pen lipkhaphuai hiam cih pen hih mun santakah kitel mahmah hi. Biakna tau tungah tua si kipia zo hi, ci-in ah na na gen hi. Tua mah bangin i Topa Jesu hih leitungah hong piang a, singlamteh tungah a sisan hong buai in ah tua sisan hangin eite in ah mawhmaisakna i ngah hi. Tua hi a, Jesu i hong kipiakna sisan manpha hangin eite in i mawhna pan mawhmaisakna i ngah hi. Hih tengah Hebru a lian 9 neu 22na, thukham in ah ci, sisan tawh mawhmaisakna, siansakna ngah nading, mi khempeuh in ah a ngah nadingin ah require, ngen hi, ci mawk ahi ve. Maw, tua bek tham lo in ah sisan kibua lo in ah mawhmaisakna om thei lo hi, ci-in ah Hebru a lian 9 neu 22na na kigen hi. Tua ahih manin Marku a lian 14 a neu 24na, hih pen mi tampite adingin ah a luang thuciamna thak a kipsak keima sisan ahi hi. Topa Jesu kammal hi. Nekkhawm bawl tak ciangin ah i sim zelzel kammal hi a, hih pen cih tak ciang tua lenggah tui an a kawk hi a, tua pen in ah thuciamna thak ahi. Jesu in ah eite mawhna tang dingin ah singlamteh tungah si a, tua sisan hangin mawhmaisakna ngah ahihna thu, tua lenggah tui in ah a lak ahihna thu hih tengah hong teltakin ah hong lak hi. Tua ahih manin tuni in ah hih mawhmaisakna tawh kisai, mate, hih Zoom a lo, Zoom a i kikupna tungtawnin ah hih biakpiakna, maw, biakbuk le mawhmaisakna le tatkhiatna thu a kizopzia a tel in ah i muhkhiat theih ding lunggulhna lianpi nei hi hang. Tua bek tham loin Peter i uh masa a lian 1na sungah bang na gen hiam cih leh, note man dingin a piak pen a man a kiam thei ngun le khamte bang hi lo a, ci maw. A man a kiam thei ngun le khamte bang hi lo a. 19na, tuuno bangin paubanna a om lo, ci maw. Topa Jesu pen tuuno tawh na gentehna, a gentehna Lai Siangtho sungah mun tampi tak om hi. Tua hi in ah tua tuuno banga paubanna a nei lo, a manpha mahmah Khrist biakna in a hong kipiakna tawh Pasian in note hong suaktasak hi ci. Tua hi a tuni inah nang le kei mawhna tang ding inah singlamteh tungah tua Pasian tuuno inah ama sisan buakna tawh mate a man a kiam thei kham le ngun tawh ahi lo. A man a kiam thei lo, a manpha mahmah paubanna nei lo tuuno sisan mate Khazih i sisan tawh ei teng kitankhia hi ci inah teltak inah hih lai-ah hong kilang hi. Tua hi a Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang ding inah Pasian in mawh nei mi a suaksak hi ci. Lai Siangtho mun dang khatah eite mawhna tang ding inah Pasian inah Jesu pen mawh neite tawh kisimkhawm ding inah hong piakhia hi ci hi. Tua hi manah Jesu pen mawh neite tawh kisimkhawm hi ci inah na na gen a, tua pen singlamteh tungah mawh nei mi nih tawh a kikhaikhopna thu a na gen ahi hi. En Topa pen keima suangpi, ka munkip, ka muanhuai, mun muanhuai, kei a dingin kei a hong honkhiapa, ka Pasian, ka suangpi, ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna ki hi ci inah na na gen hi. Late 18 tang 2na sungah. Tua hi a Topa pen eite hong gumpa, eite i a muanhuai i belh ding mun muanhuai hi. Tu laitakin i omna koikoi hi taleh, ko US hi phial taleh, Malaysia hi phial taleh, koikoi ah pen khamuanna om tuan lo hi. Leitung pen kisia ding inah kiloklok ta hi. A sawt lo in i Topa i sung pai ta ding hi. I om omna mun panah Jesu i dawn theih nading inah Topa munkip muanhuai sungah i om ding. Ama hotkhiatna i ngah ding mate. Eite a honkhia maw, hotkhiatna, kihotkhiatna ki hi ci. Tua Topa pen hotkhiatna ki hi ci na na gen hi. A nasempa David suante sung pan inah eite a ding inah vanglian hot honpa hong pia ding hi ci maw. Tua ahih manin David suan hi Jesu Khrist leitungah hun khat lai hong suak tui kuang, tui koihna kuang khat om hi. Tua pen hih tengah pawlpi pen paubanna a om het lo, a siangtho mahmah in Khrist kiangah a kipiak theih nadingin Pasian thu tawh tui-ah a kisilsiang khit ciangin Pasian kiangah a ap theih nadingin pawlpi adingin Khrist a kipia hi ci maw, Khrist a kipia ahi hi. Efesa lian 5 neu 25 pan 27 sung om hi. Tua hi a, in Khrist pen eite kisiansuah nading tui tawh hong gentehna thu hih mun santakah kimu hi. Tua ahih manin mawhna thu ah kisuanna lungsim om nawn loin tui siangtho tawh i pumpi a kisawpsa in muanna le lungsim takpi tawh Pasian kiang zuan ni. Siampite in ah biakbuk sungah va pai a, a lut ding tak ciangin a khut a khete hoihtakin siangtho sak in ah, siangtho sa sitset in ah va lut hi. Tua mah bangin Topa ukna huang sungah i lut ding tak ciangin ah eite zong tui siangtho tawh i pum i keng in ah kisil siang a, kisawp siangsa, muanna le lungsim takpi tawh Pasian kiang i zot dingin ah Hebru a lian 10 a neu 21na sungah hong hanthawn hi. Tu-in ah biakbuk sung lut ding ni, biakbuk sung the holy place ci-in ah, a siangtho mun. Hih siangtho mun sungah en le hang bang teng kimu hiam cih leh meivak khuam sagih, namtui halna biakna tau le showbread ci-in ah ompihna anlum koihna in anlum ci ni. Ai, tuate sung pan number khatna ah the seven candlestick ci-in ah in meikhuam maw, meivak khuam sagihte tawh kisai Lai Siangtho in bang teng gen hiam en dih ni. I am the light of the world. Kei pen leitung khuavak ka hi hi. Kei hong zuite in ah khuamial sungah pai nawn lo ding uh a, ahi zongin amaute pen nuntakna khuavak suak ding hi ci-in ah, Johan lian 8 a neu 12na sungah na gen a. Kei pen khuavak khat bangin ah leitungah ka pai hi ci. Tua pen Topa Jesu kammal hi. Tua ahih manin kei hong um mite, whosoever believe in me, kei hong um mite in ah may not remain in the darkness. Khuamial sungah amaute om nawn lo, cian nawn lo ding uh hi, ci-in ah na gen hi. Tua hi a, Topa Jesu pen khuavak ahihna hi, biakbuk sungah zong khuavak ahihna thu hong lahkhiatna hihte in ah hong lak bah beh lai hi. Bek tham loin, hih tengah, Efesa lian 5 a neu 8na sungah bang na gen lai hiam cih leh, en, ka slide pen a tunglam kimu thei lo ahih ciangah, Efesa lian 5 a neu 8na ah, khuavak sungah a om mite bangin na gamta un, ci khat. Topa mi, no kiang pan kimu thei na. A khaw lo. Topa mi na suah khit uh ciangin khuavak sungah a nungta na hi uh hi, ci maw. Khuavak sungah a om mite ahih leh, khuavak bangin ah gamta ding uh hi, ci maw. Khuavak bangin gamta ding uh hi, ci-in ah na gen hi. In, hih Lai Siangtho mun khat sim beh lai ni. Midangte in ah na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantung a om Pa, na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoih uh khuavak bangin ah kilangsak un, ci. Khuavak, Jesu sungah i om tak ciangin ah i nuntakna khempeuh pen mite adingin ah khuavak hi. En biakbuk sungah, khuavak, mate, meikhuam sagihte pen Jesu limcing ahihna thu hih Lai Siangtho munte tungtawnin ah zong i muh beh dingin ah i deihna ahi hi. Mite mai-ah i gamtat hoihte khuavak bangin tangsak ni. Tua gamtat hoihte pen Jesu lo tawh kinei thei lo hi. Jesu i neih man, i neih man bekin ah tua khuavak gamtat hoihte pen eite sung panin ah pusuak thei pan, lengkhia thei pan ahihna thu teltakin kimukhia thei hi. Nambat nihna, altar of incense in ah, namtui hal biakna tawh kisai in ah, amaute meihal biakna le a biakpiaknate uh ka biakna tau tungah kisang ding hi. Tua hi a, Topa biakpiakna, namtui hal biakpiakna a bat ding tuni-in ah, thupi mahmah hi. Tua hi-in meihal biakpiakna khempeuh, tua hi leh tuni a i meihal biakpiakna bang ahi tam maw? Bang hang hiam cih leh ka inn pen mi khempeuh adingin ah thungetna inn hi ding hi. In tuni-in ah, Topa inn sungah lut napi-in, Topa biakpiakna sungah kihel napi-in ah, i biakpiakna pen namtui halna biakpiakna ahih loh khak ding lauhuai mahmah hi. Tua hi a, i biakpiakna khempeuh pen namtui hal biakpiakna, meihal biakpiaknate pen, ama biakna tau tungah a kikoih biakpiakna bangin ah santham cing ahi dingin ah i Topa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Bek tham lo-in ah Late 141 tang 2na sungah ka thungetna pen ama na mai-ah paknamtui bang sak inla ci maw. Tua hi leh i biakpiakna pen bang tuni-in ah thungetna zong biakpiakna hi cih tuni-in ah a thakin phawk ni. Ka khutte ka laptohna pen nitak biakpiakna bang sak in. Tuni-in ah Topa kiangah thum a, tau a, khut lamto a, Topa hong hon in, Topa ka mawhna teng maisak in, ci-a Topa kiangah i va ki-apna, mate i biakpiakna pen Topa mai-ah a namtui hal biakpiakna tau ah a kipia meihal biakna a bat ding i kideihsak mahmah hi. A banah i et tak ciangin ah Pasian mai-ah a ding vantung mipa khut sung panin paknamtui khu le Pasian mite thungetna vanlam manawh in kizialto hi ci. Tuni-in ah Topa mai-ah i thungetnate, mate, vanlam zuanin ah a kizialto takpi ding hiam? Ahih kei leh a kikalah dawimangpa in a na khaktan hiam? Ahih kei leh hih khawngah zamin ah a vantung lam manawh zo lo-in a om hiam? Tua ahih manin Topa mai-ah i biakpiakna, i thungetna, paknamtui khu le Pasian mite thungetnate, tua vantung mi i khut sunga biakpiakna, thungetna, paknamtui khu bang ahi ding tuni-in ah, i lunggulh mahmah hi. Roma lian 8 neu 34na sungah eite adingin a hong thumsak pa pen Pasian taklamah tu a ci. A sih khit ciangin a sihna panin a kihing kiksak Khrist Jesu hi lo ahi hiam? Tua hi a tuni-in i biak Pasian, i Topa Jesu, eite hong honkhia pa, eite mawhna tang ding a si pa, a sisan tawh eite hong honkhia pa, eite hotkhiat nadingin a sisan a luang pa, tuni-in ah eite hong thumsak dingin ah Pasian taklamah tu ta hi. Den ciang i genna sungah zong kihel lai in cin, tua Jesu pen eite honkhia pa ding bek hi lo-in ah, eite i hong i thumnate mawhmaisakna a ngah, i ngah nadingin ah a Pa kiangah ama sisan tawi in ah, Hebru sungah bang ci, tuu sisan hi lo, ganhing sisan hi lo, ama i sisan mah tawi a, mate, a Pa kiangah hong thumsak ci-in ah na na gen mah bangin ah, tuni-in ah eite adingin ah tua thumna Topa in ah hong neihsak takpi nading, mate, eite lampang pan ah Jesu Gumpa le Topa sangah eite i mimal gumpa in ah i koih takpi le tuate a piang thei lo ding khat beek om lo hi cih tuni-in ah thakin phawk ding. A nambat thumna ah table of showbread ci-in ah, anlum koihna, sabuai tungah anlum, lum 12, lum nih kikoih hi. Hih pen Israel minam, nam sawm le nam nihte in ah nam khat in lum khat ta koih den uh hi. Hih anlumte pen siampite bek in ah, biakbuk sungah nasem siampite bek in ah a nek theih hi. In amaute in ah ne in ah a bei tak ciangin ah, Israel minamte nam khat in ah nam lum khat ta koih zel, koih zel in ah tua bangin ah a bei ciangin ah a koih zelzel uh ahi hi. Tua hi leh hih tawh kisai in ah Lai Siangtho sungah bangteng kigen hiam en dih ni. In Johan a lian 6, Johan a lian 6 a neu 35, 49, 50, 51 te a tom a kong lak in, kei pen nuntakna an ka hi hi, ci-in ah Topa in na gen hi. Na pu na pate un ahih leh manna ne uh a, ahi zongin a vekpi un si veve hi. Manna zong pen vantung pan kikhesuk Topa Pasian in ah amaute a vakna hi. Kum 40 tawntung hih sehnel gam sungah a vakvai laitak un ah an nek ding om nawn lo, Topa kiangah a kiko takteh Topa in ah Mosi tungtawnin amaute hilh a, manna khiat hi. Manna khiatna zong a lamdang mahmah, Topa in ah Friday ni le Sabbath ni in ah na lamdang bawl hi. Bangci bawl? Nisimin ah Topa in ah manna a khamkho uh khiat a, pawlkhatte in ah lawh khat ta la ding a cih pen lawh nih ta la in ah, ahi zongin ah tua a nek bangte muat lel hi. Ahi zongin Friday ni tak ciangin ah lawh nih ta la un ci-in ah a sawl takteh amaute in la in ah a zing ciang ading pen muat het lo in ah Sabbath ni a nek khop uh Topa in hoihtakin a kepsak hi. Tua ahih manin hih mun santakah Topa in ah Sabbath ni pen manna khiatna tawh na lak kik ahihna zong a thakin i phawk ding. Tua bek tham loin vantung panin a hong pai an ci maw, a ne mi peuhmah si lo ding hi ci. En, dena manna pen vantung pan kia hi mah, ahi zongin ah hih pen leitung ci le sa an a gen hi a. Ahi zongin hih tengah vantung pan a hong pai an a cih tak ciangin ah Topa Jesu a gen nuam ahi hi. Topa Jesu kudai mahmah in bang gen hiam cih leh, kei pen vantung pan hong pai in maw, a hong paisuk nuntakna an ka hi hi ci-in ah amah kudai gen hi a. Leitung mite a nuntak nadingin ka piak ding an pen keima sa ahi hi ci-in ah na gen hi. Tua hi a, nekkhop i nek tak ciangin ah Topa Jesu in ah bang ci, a nungzuite kiangah hih pen khomun bal nen in ah pia, la in ne un, hih pen keima sa hi ci-in ah na gen ciatciat hi. Tua ahih manin tuni in ah a banah i et nadingin ah Mate lian 29 a neu 26 ah dena ka gen, hih khomun bal nen a, la un la ne un, hih pen keima pumpi hi ci-in ah a na genna thu kimukhia thei hi. Khai le tu in ah the holy place man ta hi hang. In siangtho mun, a le siangtho pen mun, the most holy place. Tua sungah bangteng om hiam cih i et tak ciangin ah, in hih most holy place le veil, veil i cih pen zong hih siangtho mun le siangtho pen mun kidalna hi a, Jesu singlamteh tung sih ni in ah tua siangtho pen mun le siangtho mun kidalna pen a tung khum panin ah kikek suk in ah a taw dong kikek in ah kidalna om nawn lo hi. Tua zong i theihsa ci ni maw? Tua hi in, hih tengah siangtho pen munah siampi lian pen pa pen maw, hih tengah inner room cinah a nung a sungtawng khanah cina hi. In tua lai-ah siampi lian pen pa pen kum khatin khat vei bek lut hi. Amah inah sisan lo tawh lut ngei lo a, amah le a mite inah a thudon loh mana a palkhak uh mawhna sut nadinginah sisan tawh kum khatinah khat vei lut hi cih a gen nuam hi. Tua hi inah hih tawh kisai inah i et tak cianginah en hih tengah tua dalna zong pen nidanga ka theih ngei loh Hebia inah a na gen, ama pumpi mahmah ahi dalna puan tawnin ci sese mete hih tengah kei bang ka simsim hang ka phawkkhak ngei loh nuntakna lampi ah i pai theih nadingin amah in lampi thak hong honsak hi. Topa Jesu singlamteh tawh hong kikhaina pen inah tua dalna pen phelkhap a, amah mahmah pen dalna nuntakna lampi pai theih nading dalna ahihna, amah pen puan ahihna thu, tua dalna puan ahihna thu hih tengah kilang hi. Tua khit tak cianah tui siangtho tawh i pumpi a kisawpsa in muanna le lungsim takpi tawh Pasian kiang zuan ni. Jesu sisan tawh i gupkhiatna, i mawhnate sawp sianginah gupkhiatna a ngah mi khempeuh inah lungkim tak le lungsim takpi tawh le muanna tawh Topa kiangah i zot ding hong hanthotna hi cih tuninah phawk ni. Bek tham loin Hebia lian 9 neu 19, 20na sungah i lungsim a hong kipsak dingin tua bang lametna i nei hi. Tua i lametna kician mahmah vantung in i biakinn siangtho tawngnung sung ciang dong tung ta hi. Tua pen Jesu a gen nuam hi. Tua lai-ah, tua lai munah eite tanginah Jesu ama tun khin ta, ama tun khin ta, siampi Melchizedek gui zui-in a om tawntung ding siampi lian pen a suak hi ci. Mate, deninah Israel-te biakbuk sungah a tawngnung ci ni, most holy place, siangtho pen munah siampi lian pente bek a lut mah bangin, tuininah vantung biakbuk sungah siangtho pen munah siampi Melchizedek gui zui-inah, mete, a tawntung dinginah siampi lian pen suak hi ci. Kua? Jesu maw. Tua hinah hih biakbuk, leitung biakbuk inah Jesu in biakbuk sungah na a sep ding, siampi lian pen a sep ding nangawn hong kawk gige ahihna thu teltakin a kimukhia thei hi. Khai le tun siangtho pen mun sungah a om thu ah bangteng om hiam cih leh Ark of the Covenant cinah thuciamna singkuang om hi. Tua thuciamna singkuang sungah nam thum en ni, a dangte zong en i en man le lah hin, i en man kei leh. I nam khatna ah the pot of manna cinah, manna beel ci ni maw, manna kuang ci ni a, beel ci ni a. Tua manna beel pen bang hanga thukham singkuang sungah thukham 10 suangpek le Aaron i ciangkhut tawh kikoih sese ai tam ci khat maw. Hita Lai Siangtho nong lak hi. Paikhiatna lian 16 neu 32na sungah Topa thupiak hih bang ahi hi. Egypt leitang panin note kong paikhiatpih lai-in sehnel gamah note kong vakna an na suan le na khakte un a muh theih nadingun na khang tawntungun lawhtadim khat kem un a ci hi, ci-in a gen hi. Tua ahih manin Topa Pasian in a sawl ngiat hi. Kanaan gam a tun khit uh tak ciang Egypt gam pana suak, sal pan suakta lampi ah haksatna tuak a gilkial dangtak a om laitakinah Pasian in van paninah manna khiat a, a vakna kum 40 tawntung a vakna thu a mangngilh loh nadinginah Topa inah manna kuang khat, omer, one omer ci maw, an omer cinah tua omer khat a kep dingah a sawl hi. Tua pen amaute inah manna bung khat, kuang khat pen, omer khat pen thukham singkuang sungah na kem gige inah thukham singkuang paipai inah tua tawh na ton den hi cih thu tuninah a thakin phawk ni. Johan lian 6 neu 32 le 48 pan 50 sungte a tomin ah i et tak ciang, kei pen nuntakna an ka hi hi, ci maw. Topa Jesu kut an kei pen nuntakna an ka hi hi. Denin ah van pan hong pai an ka hi hi, ci maw. Tua ahih manin hih mun santakah tua manna pen Jesu limcing ahihna zong kimu thei hi. Na pu na pate un gam sungah an ne uh a, a vekpi un ah si veve uh hi, denin zong sim khin hang mate. Ahi zongin ah vantung panin a hong pai an a ne mi peuhmah si lo ding hi. Jesu Khrist Gumpa le Topa a sang mi peuhmah pen nuntak tawntungna ngah ding hi cih thu a gen nuam ahi hi cih tuni-in ah a thakin phawng ni. A banah a nihna ah, thukham singkuang sunga a om a nihna bang om hiam cih leh Aaron's staff that had budded, ci maw, in a pak nei a sel Aaron i ciangkhut. Hih tawh kisai in ah bang om hiam cih leh, Gamlak Vakna lian 17 a neu 10na sungah Topa in Moses kiangah, amaute si kha ding ahih manin amaute in kei hong phunsanna beisak theih nadingin a lehdo mite adingin lim ahi dingin thuciamna mai-ah Aaron ciangkhut koih kik in, ci maw. Tua pen thuciamna singkuang sungah a kikoih hi. Cinopna ah Mosi in ah a makaih Israel mite Egypt gam panin paikhia in ah, paikhiatpih in ah lampi ah haksatna tampi tak om. In tua mun santakah kuate in ah Mosi mawhsak hiam cih leh, makaihna ah Mosi a mawhsak pen kua hiam cih leh, Korah-te, Datan-te, Abiram-te maw. Tuate in ah Mosi makaihna leadership pen mawhsak den, langpan den. Tua ahih manin ah Pasian in ah amah a panpih ding, Mosi a panpih ding khat teel nuam hi. Tua zong thei uh. Ang, amau hih Abiram-te, Korah-te, Datan-te in ah amau kiteel le ut mahmah hi ve. Ahi hangin ah Topa in ah hih tengah bang gen hiam cih leh, divine appointment of Aaron. Aaron pen Topa Pasian in ah Mosi kiangah bang sawl hiam cih leh, Israel mite nam khat panin ah khat ta teel ding. Tuate in ah bang hih ding hiam cih leh, hih tengah almond sing ciangkhut sui ding. In ah tua sungah, tua tungah Israel nam khat in ah mi khat a teel uh min ta gelh ding in ah tua amau nam i ciangkhut pen biakinn ah, biakbuk sungah va koih ding. Nam sawm le nam nihte amau mi tek teel in ah tua sung panin ah mi khat Topa in teelkhia ding. Tua dingin ah biakbuk sungah tua ciangkhut, nam sawm le nam nihte i ciangkhut khat ciat a va koih. A zingtak ciang a zingsang tun a va pai in ah Mosi in a va et takteh, tua lai munah Aaron a kiteelna ci ni, Aaron i nam panin ah, amah kiteel a, tua ciangkhut tawh ama min kigelh a, tua Aaron min kigelhna ciangkhut pen a zingsang tak ciang ah pak in ah, a teh suak in ah, pak in ah gah hi ci zen ahi ve. In, tua hi in ah, tua lai panin ah, tua den a, a langpanpan, maw, Mosi a langpanpan mite in ah zong Topa teel ahihna a muh tak ciangin ah, hih kiteelna pen a tawpna amaute in sang in ah letkhan uh hi, Pasian teel hi cih muh ahih manin ah hong sang ta uh hi. In, hih mun santakah, bang na gen hiam cih leh, "For I have come down from heaven not to do my will, but to do the will of him who sent me." Johan lian 6 a neu 38na sungah, kei van pan kong paisuk a, kei i deihna bang a sem ding hi loin, ci maw, kei hong sawlpa i deihna bangah na sem dingin ah van pan kong paisuk hi, ci. But he came back. He came back to life like Aaron's budding rod. Amah pen Aaron i ciangkhut a pak bangin ah amah hong pai kik, nuntakna ngah kik a, amah pen misite lakah a masa pen ngah masa ahi hi. Tua pen Topa Jesu a gen nuam ahi hi. In, a nuai-ah Johan lian 11 a neu 15na sungah, "I am the resurrection and the life." Kei pen nuntakna le thawhkikna ka hi hi. kei hong um mite thokik ding uh a, si nawn lo ding hi. Bek tham lo in ah, a tawntung nungta ding a, a sihna ciamkha lo ding hi ci-in ah na na gen hi. Tua hi a, a thumna ah bang om hiam cih leh, Topa Pasian i thukham 10 suangpek nihte om hi. Hih tengah tua thukham 10 suangpekte sungah, Paikhiatna lian 19 a neu 5 le 6na sungah bang na gen hiam cih leh, ka thuciamna na zuih uh leh note pen keima mi na hi ding uh hi ci. In Pasian mi hih ding tawh kisai in ah hih thuciamna pen thupi mahmah hi. Thupi mahmah hi cih pen hih tengah kitel takin kimu hi. Note pen keima siampi nasep a sem minam le minam siangtho na hi ding uh hi ci leuleu hi. Ama mi hih banah siampi nasep a sem ding minam le minam siangtho hi dingin ah Topa in ah kamciam pia hi. Kuate? Ka thuciamna a zuite ci hi. In tua pen Paikhiatna lian 19 neu 5 le 6na sungah kihel hi. Tua hi in ah pawlkhatte in ah thukham 10 pen Sinai mualah a pia pansa hi. Sinai mualah a piak pen, koi tengah ki-at hiam cih leh Paikhiatna lian 20 sung ki-at a. Hih tengah Paikhiatna lian 19na sungah ka thuciam ci-in a na gen khol khin hi. Maw, tua ahih manin hih thuciam in ah, thuciam 10 pen na neih khin zawh hihna zong a ciat tampi tak gen ding om mate. Kithahna khawng zong leitung piancil Adam tate kithat pah. An mawhna, thukham om kei le pen thahna pen mawhna hi thei lo ding mate. Thukham om manin ah mawhna ahihna kitel pan ahihna thu tua in zong hong lakkhia ci ni. A hang tua thu tuni in ah a gen nuam hi lo i hih manin ah tua ciang koih phot ni. Khai le a banah i et tak ciangin ah hiah Paikhiatna lian 25 neu 24na, hehpihna tokhom tung thuciamna singkuang tungah om cherub nihte kikal panin nang kong hopih hi, kong hopih ding hi ci hi. Tuni in ah thuciam singkuang tungah om hehpihna tokhom gei-ah, hehpihna tokhom gei-ah cherub nihte ding a, tuate kikal panin nang kong hopih hi ci-in ah gen hi. Tua lai munah Topa in ah hehpihna tokhom panin eite hong hopihna thu a gen nuam hi a. Hih khempeuh i et tak ciangin ah Lai Siangtho lui sungah gupkhiatna a dilin om hi cih pen teltakin kimukhia thei hi. Topa i sung itna, Topa i sung tatkhiatna, hih biakbuk sung panin ah Jesu Khrist nasiatakin hong latkhiatna thute a kipan Jesu gupkhiatna thu pen hih cherubte kikala thukham 10 singkuang tunga hehpihna tokhom panah Topan eite hong hopih a, gupkhiatna na ngah nuam hiam? Na mawhna na kisik nuam hiam? Jesu kiangah hong pai in, kei kiangah hong pai in, na kisik le mawhmaina kei kiangah om hi ci-in ah hong sapna pen thukham singkuang tungah om ahi hehpihna tokhom tung panah Jesu in hong sapna na hi hi cih pen hih tengah teltakin kimukhia thei hi. Hehpihna tokhom lo tawh eite in ah gupkhiatna lampi kizuan thei lo ahihna thu, kitawn thei lo ahihna thu teltakin i muh dingin ah i lunggulh mahmah hi. En, a banah en lai ni. Isaiah lian 37 a neu 16na sungah cherubte tunga a tupa aw, nangmah bek leitung kumpi gam khempeuhte Topa Pasian na hi hi. Tua cherub a kici dena hehpihna tokhom gei-ah a ding ma vantung mite a gen hi. Tuate tungah a ompa Pasian aw, leitung kumpi gam khempeuhte Pasian na hi hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih man leitungah Pasian dang om lo a, van le lei a bawlpa, eite hong piangsakpa, Pa Pasian bek eite biak ding, kumpi khempeuh, kumpi gam khempeuhte Pasian zong ahihna thu le nangmah in ah vantung le leitung na bawl khin hi ci-in ah na gen a, tua van le lei a bawlpa pen Pasian, mi khempeuhte Pasian, hih universe khempeuhte Pasian hi a, tuate a gumkhiapa zong ahihna thu tuni-in ah a thakin i tel dingin ah i lunggulh mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite tawh hong omkhawm Emmanuel pa in ah eite tawh hong omkhawm a, leitung piancil pan bek hi lo, Israel mite giahphual pan bek hi lo, mate, singlamteh tung bekah hi lo-in ah, tu laitak mahmah inah zong eite a mimal inah hong ompih a, God with us, mate, Emmanuel, Emmanuel, mate, eite tawh Pasian hong omkhawm hi cih thu tuni inah i phawk ding i deih a, Jesu, a min Jesu na phuak ding hi ci inah, Mate lian 1 a neu 25na sung a gen a, Emmanuel cih pen Lai Siangtho Lui sungah zong mun thum bangah kigen inah, in Isaiah lian 7 a neu 14, a lian 8 a neu 10 le a neu 8 le a neu 10 te ah tua bang inah na na gen hi. Tua in Jesus, Topa Jesu ci inah en gen hi hang. Ahi hang hih tengah Jesus cih pen Greek te inah Iesous, Iesous ci inah na na gelh a, tua pen Jesu, Jesus, Mangten Jesus ci inah, a aw suah pen Joshua, mate, hih tengah Jesus ahih kei leh Jesus ci inah na na gelh uh a, tua pen Messiah i min hi ci inah na gen hi. A min Jesu na phuak ding cih pen Messiah i min pen Jesu hi cih thu hih tengah teltakin kimukhia thei hi. Messiah pen Hebrew pau pan hong pai hi inah, Mashiach, Mashiach kici inah, a khiatna inah anointed one, mate, sathau nilhpa, sathau a kinilhpa, a kiteelpa cih thu ahi hi. Tua ahih manin tuni inah i biak Topa Pasian, mate, Messiah, sathau kinilhpa, a min nei Jesu eite tawh hong Emmanuel ta hen cih thu tuni inah i thupuak ahi ding inah i deih hi. Tua hi a tuni a, hih tengah hong kihel Topa a it, Topa in hong it a tate mimal khempeuh, mate, eite bek hi lo, leitung piancil pan kipan Israel-te bek lo inah, a piang masa i pu i pate, nungzuite, sawltakte le tuni le Topa Jesu hong pai kik dong inah tua Jesu Emmanuel Pasian inah eite tawh hong omkhawm ding hi cih tuni inah a thakin i phawk ding. Tua Pasian, tua Jesu inah nang le kei i nuntakna hong teng a, tua Jesu i nuntaknate mite tungah a lengsak thei, i suah theih nading le tua Jesu inah tua bangah a it a tate, amah a it kik mite khempeuh hong lak, hong la dinga leitungah nih vei nang pai kik ni tak ciang inah kuamah pelmeh het lo a, i Topa Jesu, i ngakngak i Topa hi ei ci inah lungdam ta dawn thei mimal kim i suah theih nadingin i Topa Pasian thupha hong pia kim ta hen.